Sauna ag cáiliúil go leorne an tsráid seo. Tá sulg an ggóil aithníodh buin salt as an daoibh seanos an shuffle in a mask. Tá mise chun an shuffle hip-hop a mhúineadh. Sé sin, the running man. An chéad rud sa bhéh mar genú agus an rud is táhairtaí sa running man na na cása. An chéad rud na ama, achraí. Ama, achraí. Ama, achraí, ama, achraí. Tá tú is slowing na cása. Slowing. Slowing. Agus chuir do maithe an síos. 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 Agus nes na leabhar, tá sé cása le gháil tú ag rí. Tá má rí. Aha. Cinn. Da, cinn, cinn, da, cinn, da, da. Sin an running man. Ná an fear ag rith. Anis, chuir le ceoil. Le más spin héanaar. Scoot up.